tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin houlimna jat chom chom hin nei kit u hitin, news kimu dan dungjuiya hi Trump in 100% tariff movie ho jouse, movie ti chu cinema ho jouse a hi 100% tariff abol tai ti ho jong hi mu ahin. Hiche hi ipi jeh a abol ham, ahilouva ahile ipi doi le tup neiya, hiche tobanga hi movie ho jouse a tariff, 100% tariff ahin bol jeng thei ham ti hi gaveu hitin. Chule Kuki haosa ho, Kuki haosa 16 hon jong FMR suhbei ding hi adeilou dan thu ho aphong uvin, hitia chu lekha ho jong ahin so uve ti ho jong hi mu ahin, masanga patna hiche FMR hi ana kisuhbei ahile Kuki chaten jong ichan ham khat na igenthei diu ahi ti hi ana kisei jing ahin, ajeh chu in khat chu akeh khat na kihom hen lang, hiche lang side hi achom hita ding, hiche lang side achom hita ding kiti le, hiche chu thil hil theilou tobang khat ahin, tua jong hi Kuki chate ichennau hi vannoi leiset hetna hi map hoitah a kinei a, gamtum kinei hih jongle, Kuki chate hi Kolgam, Phaigam, Bangladesh ahin, hitia chu kicheng hel ahin, ahinla masanga British hon vai ana hop lai uva, i in u, i gam u akeh a ihoppi jeh uva hi, hiche tobang FMR suhbeina dinga hi eiho dinga thil hahsatah hiding ahi ti hi ana kisei jing ahin, ahinla i gamsung, i namsung aboi jeh in, hiche lang hi hoitah a focus kibol theilouva, kiting joulou tobanga hi border fencing ho hi agen jing u ahin, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin, chule public consultative meeting ho jong hi achelha jing e ti jong hi mu ahi. Tunia jong hi Lamka khopi sunga hi hiche tobang kihoulhahna ahilouleh mipi consultative, mipi lunggel lahkhomna ho, KSO lamkaina a hi program aum jing e ti ho jong hi mu ahin, abanbana hin sei u hitin. Amasapen a i topic uva ina lut masang uvin, Kuki News family a hung lut tha kajolpa ti ding ahitan, hiche Vaimalsom Vaiphei, ama in jong membership ahin kilah in, silver la ahin join jeh in, achunga kipah thu iga sei u hintin, tuletu a hi Kuki News a jong hi membership hin kilah ho hi 30 val lang ihung hitauvin, Saturday ni 8 to 9 a hi live ihin bol ji diu. Hichea chu lunggel ho seikhomna ho jong inei diu ahi ti ahin, tua hi aseikhom jat, aseikhom thei jat hi ilhing tauve ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tuhin i topic uva ana lut u hitin. News jat chom chom ho chu tunia ana ve leu chun hot topic tobang ahitan, ajeh chu tulaiya Donald Trump in pan alah dan ahilouleh 2025 sunga apan lah dan le gamdang ho asuhgenthei dan hi ivetna hile, ama hin ama gam jeng bou kivetna vaihom dan a hi mu ahitan, tua jong hi Trump in 100% tariff on all movie ti hi chu, all movie ti chu alui tina hilouvin, movie jouse, country jat chom chom a US gamsunga kisem hilou movies ho jouse hi 100% tariff kibol ding ahitai ti ahi. Avetsahna ihet thei diu chu US gamsunga movie akisem ahile, hiche ho chu tariff umlou ding, ahinla gampam a kona film ho kisem a, US gamsunga akilhah ahile chun, US gamsunga kisem ho chu ticket khatna cheng 10 ahi ahile chun, gamdanga kisem ho US gamsunga ahung kipohlutna, US gamsunga akilhah ahile, 20 ahilouleh 30 tobang ho hi tariff bolkhum, ti chu tax lahkhum ding. Movie khatna cheng 10 chu gamdanga kisem ahi ahile, 20 apeh diu, 20 alah diu tina ahi. Hiche tobanga hi na ahin toh ahile chun koiman US gamsunga video hiche tobang gamdanga film jat chom chom kisem ho jong hi ahin ha bol talou diuva tahsan ahin, hichea hi mi khenkhat in Bollywood jong atoh kha ham tile, hinge Bollywood jong atoh kha ahi, ajeh chu Bollywood ho jong hi atamjo pi, alhangpi a hi gam chom chom a kisut jongle US gamsunga production ahilou jeh a chu India movie ho jong ijat ham khat atoh kha ahi ti jong chu iga sei thei hin tin, chule aman, ama social media a post ahin bolna khat a hi ga ve kit leu hen. Ipi bola Trump in tu chunga hi movies ho jouse, movies business bolna a hi, hiche tobanga 100% tariff abol khum jing ham ti ahile, aman aseina hi hoitah a ve leu chun, US in na atohna ho ahilouleh movie asem ho hi akigu uve ti hi chu. Akigu uvin, gamdang hon copy abol uvin, hita chu amahon, amaho version a akibol uvin, hiche teng chule US gam a akigudoh ho chun sum tampipi amu uvin, US hon hiche chu akichoh kit jiuve ti hi ama concept ahin. Hijeh a chu tu chunga hi US gamsunga kisem tilou movie ho jouse jong hi tariff bol khum a akoi ahitai ti pa hi ga het thei diuva ihin sei u hin tin. Chule neokhat ihet be kit na diuva ga sei be kit leu hen. Vannoi leiset na video kisem ti chu movie kisem ho hi, hiche video hin, hiche film hin, ijat collection abol jou am ti ho hi ga ve leu hen. Abul lang ho jong hi ivet na hile, gamdanga kisem ho sanga jong hi, amaho gama kisem ho mama hi tam kit ahi. Tuni chan geiya number one a um hi Avatar. Avatar ihet diu ahin, animation video ahin, animation movie ahin, hiche ahin, abana hi adventure ahin, hita chu Avatar 2 ahi kit in, abana hi Titanic ahin, angana hi ga ve leu hen, angana pa vang hi gamdanga kona kisem hi kit ta chu. Gamdanga kona kisem, hiche hi ihet diu ahin, Nezha kiti hi ikhat animation movie mama ahin. Ahinla, hiche ho tobang hi ivet na hile, tua hiche ahung soh til til ahin. Titanic ho bang chu ineo laiya hita chu. Ahivanga a box office a collection dan hi ivet na hile, tam mama nalai ahin. Ahinla hiche anoi langa ho, a number gup, sagi, get tia ivet suh ahi jongle, amaho a hi thotho chu, Hollywood a hi thotho chu, ahivanga chu hiche Hollywood ho jouse hin le kala, hiche tobang ahung um phat a chu, gamdanga kona animation video hi jongle akisem hon ahin le kal phat na chu tua hi Trump hi engse kit ta chu. Thil hi ivet na hile ijakai politics ahi katia kasei ji ma banga chu tua jong hi Trump ego toh kha chu. Ama hin vannoi leiset na ahat pen US hihen lang, vannoi leiset na thusei, mi jousen US thusei hi ngailha hen lang, US in vannoi leiset control le ti dan deuva hi vai ahop jeh a tu chunga hiche tobang tariff ho jong hi ahin bol ahi ti ahin. Chule hiche movie pa hi ga ve leu hen, gamdanga kona asem pau hiche movie hi ivet na hile chun, tua US gamsunga kisem hiche Avatar hon asuhlut ho jong khu ana ve leu chun billions of dollar na, ti chu sum tampi asuhlut nauva, amu jong chu tamna chu hijongle asuhlut jong atam atam hi chu. Ahivanga hiche movie gamdanga kona kisem pa hin asuhlut hi ijat ham iti ahile, 80, 80 million bou asuhlut chu. Hiche 80 million bou asuhlut na hi ijat a collect jou am iti ahile, 2.233 billion lang collection abol jou chu. Ahuti ahile chun, cheng khat asenna a 1 crore tobang a collect ahilou ahile, 1 lakh tobang amu tina hi chu. Amu akikhet dan chu, atong amu dan chu hung kikhet ta chu. US te chun amu tam jongle hichea hi US movie chun 3 point ahilouleh 5 point lang mu jongle, asuhlut chu tam hi chu, 8 billion, 8 million seh seh a sem hilouvin, 200, 300 billion langa asem u hi chu. Hiche ho chun amu chu tamna chu hijongle a profit pa bou chu, atong pa chu ivetna hile, tua hiche te movie hin aton dan hi hung jat chom hita. Hiche phatna chu Trump hi lunglhai louva, mun danga US gamsunga kisem hilou movie ho jouse 100% tariff kibolkhum ding ahi tia ahin phonlona pen chu hiche ho jeh hi ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u hintin. Chule tuhin eiho gamsung ga sei leu hen, HTC ho thuphon, Hill Tribal Council ho thuphon ga ve leu hen, amahon hichea thuphon ahin bol u hi electoral roll SIR chungchang thua mipi henga hetsahna le tepna ahin bol u ahin, amahon aseinauva chu electoral roll special intensive revision hiche 2025 pa hi, hiche chungchanga hilchetna ahin bol u ahin, point li ahin peuvin, point li apeh ho hi ga ve leu hen, eima insunga hiche hi Moreh le akimvel a cheng mipi ho het dinga HTC hon hetsahna ahin bol u ahin, eima insunga chate kum 18 apat chunglam lhing ho chu amin hetlut ti chu amin jihlut ding tina ahin, hetlut dinga photo, class 10 certificate chule Aadhaar card ho jaova ilamkai haosa ahilouva ahile khosunga lamkai ho tina ahi. Khosunga lamkai ho ahilouva ahile ikhosunga haosa ho koma pehlut ding, haosa ho hin BLO henga hi apehlut diu ahi, ti ahin, anina a hi ahile insung mi kholche ahilouva ahile ina umlou, damlou jeh ham, ahiloule jat chom chom jeh ham, lekha jilna jeh ham, mun choma, gam choma um ho jong hi, ahithei ahile, amin kahlou ding, amaho jong hi, aumnau, gam choma aumdan ho chu hoitah a BLO henga hi seipeh a, hilchetna bol a, jihlut ding ahi, ti hi a point nina a hetsahna ahin bol u ahin, athumna ahi insung mi le lamkai hetpeh louva electoral roll list a min chong khat ahung kikah lha a, ahiloule delete ahung kibol le complain ibol cheh diu ahi. Chule hetlut dia lom, akihetlut lou le, akihetlut lou kha ahi jongle complain ibol diu. Hiche ho jong chu ihetsah diu BLO henga hi. Ipi jeh a kamin kikat lha ham, ahiloule kamin ipi bol a hung jao lou ham ti ahi complain ibol diu ahi, ti hi hetsahna ahin bol u ahin, alina ahi ahile electoral roll hi abol phat ahiloule ahetlut phat a ibol lou u le khonunga lekha kisemna, chele vahlena, natohna, nathamna, chule government election ho a boina itoh diu chuni tengle koima oimo ichan theilou diu ahi. Hichea point hin kipe ho jouse hi hoitah a ifollow diu, ijui diu, ibol diu. Itiham khat na hiche hetsahna nahsah louva, bol lou a um a, aphat ahung kikhel nung tengle, itiham khat na complain nahin bol uva ahile, hichea hi lamkai hon mo kipo lou ding ahi, ti chu mipi ho ahin hetsah uve, ti chu Moreh le akimvel a cheng ho mipi hon ihet diuva ihin phondoh thei u hintin, aban kit na hi gave leu chun tu le tu a hi Kuki chate chenna sung, Kolgam phaigam a ichennau hi, Kuki chate Kolgam phaigam a kicheng ahin, akimtah a hi border um ahin, international border um ahin. Hiche border ho hi tua igam aboi phat a hi Meitei hon nasatah a central government henga hi thumna anei uva, FMR sumang uvin. FMR hi subei uvin lang, fencing hoitah a gen leu chun, boina hi thip ding ahitai ti hi amaho kiphinna ahin. Hiche hi amaho lunggel a chu, Burma gamsunga isopi um ho jong, Manipur gamsunga hung lutna gal ahin bol dan uva hi asei u ahin. Hijeh a chu Indian government in jong border chu khah dinga lom ahi tia hi FMR suhmang ding go a, fencing ho ahin gen jing ahin. Hiche chungchanga hi Kuki village chief hon jong hita chu mi 16 kiloikhom ho hin hiche i khah thip uva ahile, eiho Kuki chate a dinga kijot tona, kivil tona hung hahsa ding ahin, hijeh a chu keihon hiche hi kapom thei pouve tia hi press release ahin bol uve ti ahin, hiche eiho Kuki chief ho keu ahipon, UNC hon jong nasatah a FMR adoudal uva kiphinna hi anei jing u ahin, masanga eiho lang ahin tohkhah masatna chu eiho in akiphin u ahin. Ahinla hiche laiya chu UNC hon jong inahsah lou ahin, ahinla tua hi amaho gamlang jong ahin tohkhah phat uva hi Delhi a cheu toh, Manipur a kihou toh, nasatah a kihou vang uva hi central government in anatoh pa hi achelhahpi jinga, hita chu ahin bol jom jing ahi ti jong hi ihet theina diuva iga phon u hintin, tu le tua hi Kuki chaten jong ahithei chana hiche FMR suhbei ding hi idoudal uva pha ahi, ajeh chu eiho hin future inei uvin, i future uva hi Kuki kiti ho jousen gamtum khat sem ding, hiche chu Kuki chate keu hilouvin, Chin, Kuki, Mizo, hiche ho se kipunkhom a gamtum khat sem ding ti hi tohgon khat kinei ahin, ahinla eiho nam sunga lamkai kahi tia kipilsah deu ho khat in, Kuki chu nation hithei lou ding, Kuki chu kiloikhomna hithei lou ding, Kuki chu tribe ahi, i nation u chu India ahi. India a i um jeh uva chu, India nationality ihina jal uva chu, Kuki i nation hithei lou ding, India chu i nation hiding ahi ti ahi. Alangkhat a chu gel leu chun dih ahi. Katina chu, adih e katina chu, tua hi eiho hin gamtum kinei lou chu. Ahile, gamtum inei lou jeh uva chu, Indian citizen kihina chu. Hijongle, tua eiho hin tohgon inei pau hi, eiho nam sunga hi, Kuki nation sunga, Kuki kiloikhomna sunga, sub-tribe tampi i um u chu. Hiche ho jouse kiloikhomna chu Kuki chu. Ahivanga tunia i nam lamkai, kapil iti ho hin, Kuki hi nation kipunkhomna khat hitalouva, tribe ma asodoh u ta chu. Asodoh phat uva chu hiche Kuki sub-tribe ho hi atamjopi alengdoh dinga um gam ta chu. Hiche Kuki noiya hi um nom talou chu. Ajeh chu Kuki chu tribe naso tauve, Kuki tribe naso uva ahile, iti gamtum imu thei diu ham? Hiche uva chu keiho kajao tapouve ti ahi. A tribe ma potdoh ding hi hung kigo gam u ta chu. Hijeh a chu ipil thei u angaiyin, inam sung uva thusei lasah dan hi ithep u angai. Tu le tua chu Indian citizen ihiuve, i nation chu Indian ahi nai. Hijongle, eihon i tribe sunga, hiche Kuki i kipunkhomna sung uva, sub-tribe sese kiloikhomna, i identity u chu Kuki ahi ti pa jong hi isuhmil lou diuvin, kanam mite ho, kahin tem kit in, ahithei ahile, i mipi, i nam mipi, hilchetna ibol teng uleh, lunggel neitah in thu isei diuvin kahin deisah in, tulai tah a hi, nasatah a hung viral ahin, video ho jong chu ina mu diu ahin, eiho hi Kuki nation hithei lou ding, i nation u chu Indian hiding ahi tia kisei loi jong hi tampi um ahi. Hinge hiche chu akipom e, hijongle i identity u isuhmang lou diu ahi. I kiloikhomnau, eiho Kuki chate i kiloikhomnau chu Kuki ahi, ipi tribe hijongle chun, hiche Kuki noiya kikhailha jouse chu Kuki ihiuve. I nation u, i identity u chu Kuki ahi. Hiche chu ipom lou uva ahile, iti Chin, Kuki, Mizo in country isem thei diu ham? Hiche chu ahin, hijeh a chu hoitah a igel u angaiyin, Kuki chu tribe ma so ding ahipoi. Kuki chu tribe maimai hilou ahi. Tribe iso kalkal u chu, tunia sub-tribe Kuki noiya kikhaikhom ho jouse, atum atum a ihung kikhen diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tua jong hi KSO lamkaina noiya hi public consultative meeting uma, Lamka M Songgel Community Hall a hi anei jing lai u ahin, Hiche ho jong hi tunia hi mipi hon ihetthem diu, ikichat lou diu ahi. Hiche meeting ho kineina ahi, ilunggel isei diu ahi. Adih lou ahile, adih pa chu ipi ham, amahon nahin hilchet diu ahi. Ahinla, amaho seibou nangai uva, nang lunggel naseidoh louva ahile, tunia hiche tobanga public consultative ho hi avela hung umlou ding ahin, chule lamkai hon jong ihet diu khat chu, tunia mipi consultative kabol in, mipi lunggel kalakhom e tia, mipi lunggel chepi louva, eima lunggel pa chepi theina dinga, mipi consultative nei ihi khah uva ahile, inam sung lhasam ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tuletua jong hi inam sunga ja um tahtah ho kiloikhomna ho hung khom uva, hiche muna hi ihung toukhom uva, ilunggel seikhomna dinga mipi consultative meeting inei u ahin, ahithei chana mipi hon jong kisong lel lou hela, ilunghan nau jong isei diu, ilungdam nau jong isei diu, dih isah nau jong isei diu, adih louna jong isei diu. Hiche hi kanam mite ho kahin tep ahin, kaseikhel e ti hi nakichat lou diu ahi. Naseikhel ahile lamkai hon nahin hilchet ding ahi. Hiche tengle chun nalungboina ho jouse hung kilham ding ahin, ahinla tunia hi mi seibou nangai a, nangin lunggel inampi a dinga thilpha khat nagel khah jong chu naseidoh louva ahile, koimacha themmo nachan theilou ding ahi. Hijeh a chu tunia KSO lamkai ho ahiuvin, inam sunga lamkai jat chom chom ho hung khom a, mipi consultative neina sunga hi eima deidan jong isei diu, inampi machon theina ding jong hi mason thei a, inampi lampi ajot dih theina ding ho jong hi lampi ikohmu diu ahi. Lamkai ahivanga chu amaho jong alung u abona amaho lunggel jouse chu adih e tina hi dihlou ahi. Hijeh a chu mipin jong lamkai kithopi diu, lamkai in jong mipi hoitah a ihilchet diu, ipi tup le doi inei u ham. Tu chunga people movement iti tauva ahile, iti lang panga chu ikilamkai diu ham, ipi plan inei u ham ti pa chu eihon jong lunggel inei uva ahile iseidoh diu ahi ti chu achaina kaga sei thei hintin, hiche chan chu tuni 30 September 2025 ni a ihin sei thei u le, thilsoh jat chom chom ho hilchetna ihin bol theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.